Hey, ¿qué pasa, chicos? ¿Cómo están? Sean todos bienvenidos una vez más a su canal de gameplays. Y estamos de regreso con Bullboy, este juego de Android. Y continuamos desde donde nos quedamos la vez pasada, en donde al parecer quedamos en el recuerdo del Chico Foco. Y al parecer estamos en un día de campo. Así que vamos con la historia. A ver, el abuelo quiere la... Ok, la pelota. Aquí está la pelota. Tenemos la pelota. Y vamos a ver la pelota al abuelo a ver qué pasa. Ok. Ay, toma la pelota. Ok. Aquí está. ¡Oh, se la robó el pájaro! Maldito pájaro, devuélveme mi pelota. No. ¿Qué? ¿Se la quito? No. Ahora, ¿cómo recupero la pelota? Ok. Al parecer quería un huevo, pero ¿será este huevo? Bueno, le vamos a reemplazar su huevo por uno cocido. Ok, se lo damos por aquí. A ver, metemos el huevo. Ok. Oh, vaya, qué brazo tan largo. Ah. Quédate ahí arriba. Necesito la pelota para jugar con mi perro. Bueno, al parecer el huevo no se queda ahí arriba. Así que vamos a seguir. Ok, así que tenemos que... Oh. Vaya, la gorra también es mágica. Entonces tenemos que buscar la forma de que el huevo se quede ahí arriba. Así que vamos a... Oh, dale. Ok, una rama. ¿Será para el huevo? Vamos. Oh, vaya. Ok, la abeja nos despejó. Ahora sí ponemos el huevo. Y se supone que tendría que quedarse ahí. Muy bien, recuperamos la pelota. Y ahora volvemos a dar la pelota. Oh, Dios. Este chico no tiene mucha suerte el día de hoy. Y ahora, ¿cómo? Que necesitamos, bueno, al parecer necesitamos algo con lo cual la pelota quede ahí adentro, pero ¿qué podríamos? Oh, para eso es la cesta. Ok. Regresamos la cuerda rápido. Ok, y ponemos la cesta. No, pon la cesta. Ahora sí. Bajamos la cesta. Y tenemos que atrapar la pelota al parecer.
Ok, calculamos rápido. Ah, Dios, ahora. No. Ay, esto es más difícil de lo que parece. Oh, listo. Ya la atrapamos. Ahora sí, le volvemos a dar la pelota. Ah. Ah. Bueno. Al parecer no la tenía que atrapar. ¡Oh! ¡El pavo! Al parecer se parten de risa. Vaya. Ahora el pavo está en una burbuja. Y ahora... Muy bien. Ahí se quedó el pavo. Tal vez lo utilicemos después. Digo, sino que... utilidad tendría esto. Ok, regresamos a la casa. Y al parecer, por la peculiar forma de la puerta, esto es el baño. Oh, vaya. Podemos interactuar con algo aquí. Oh, tenemos un arma. Esto se empieza a poner bueno. Vaya sonrisa macabra que tiene el niño. Una receta de cocina al parecer. ¿Qué? Oh. Una receta de cómo hacer un pie feliz con huevos y salchichas. ¿Quién le pone huevos y salchichas al pie? Bueno, es una receta un tanto peculiar. Ok, vamos a ver por aquí. Oh, una cabeza de puerco. ¿No la podemos llevar? Vaya, qué asco. Oh, oh, otro monstruo. Oh, el pavo de antes. Ok. No, suelta. ¡Me mató! ¡Me mató el maldito! Desgraciado. Ok. Oh, rápido, saca el cuchillo. ¡Sácalo! Vamos a matarlo. ¿Tenemos que matarlo? ¿Podría hacer algo con esto? Ok. Ay, maldito miedo. ¡Ah! ¡No! ¡Otra vez no! No, no, no. Corre, corre, corre. Rápido, rápido. Vámonos, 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 vámonos. Vámonos. Mátalo. Dale. Dale. No. Oh, no. Me volví a atrapar. Mi cabeza. Oh. Ok, algo tenemos que hacer aquí. Con el refrigerador. Algo que podamos, con lo que podamos hacer. Huevos. Oh, los huevos de la receta. Si tenemos los huevos, me imagino que necesitamos buscar la harina y las salchichas también. Bueno, vamos afuera. Con el de arriba. No, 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 no. Sal de aquí, sal, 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 sal. Listo. ¿Tendremos que escondernos en la cabeza? Ok, vamos a llamar al pavo. Ok, ok, ok. Vamos, vamos, vamos. Ok. Rápido, escóndete, escóndete. Ok. Nos escondimos.
Oh, right. Lo despistamos, así que ahora vamos a investigar por aquí. No, más escondites para la cabeza. Una bolsa de harina. Ok, ya solo faltan las salchichas. ¿Dónde estarán? Oh, esto es para cocinarlo. Ok, apágalo, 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 apágalo. Ok, aquí tenemos que poner los ingredientes, me imagino. Ok, tenemos dos. ¡Oh! ¡Regresó! Bueno, al parecer tenemos un límite de tiempo para accionar dentro de esa zona. Así que vamos a poner de nuevo los ingredientes aquí. Ok. Y esto. Pero todavía nos faltan las salchichas. ¿Dónde están esas salchichas? ¿Algo más con lo que podamos interactuar aquí? ¿Los cajones? Fósforos. Para prender la estufa me imagino. Oh, escóndete, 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 escóndete. Ajá, me escondí, no me encuentras. Muy bien, vete, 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 vete. Aquí no hay nadie, no, no, vete, no. No, vete. Vete. Oh, no, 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 no. Vete, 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 vete. No, no hay nadie, no viste nada, vete. Vete. Ay, Dios mío. Ok, se va. Sigue ahí, no sé si... Ahora. Ok. No, ya nada más con lo que interactuar. Ok, pero todavía necesitamos encontrar, vamos a escondernos aquí. Necesitamos encontrar las salchichas. Me imagino que para eso nos tiene que ayudar el cuchillo. Ok, lo tendremos que usar en la cabeza del puerco. Ok, no. Escóndete. Ay, maldito adefesio. Pasa rápido. Rápido. Oh, vaya qué asco. Ok, cuando estamos detrás, ¿las tendremos que sacar de aquí? No, al parecer no. Ok, ahí no hay nada. Con el cuchillo, tal vez. Oh, ahí viene, ahí viene, ahí viene. Listo, listo. Salte, salte, salte. Escóndete, escóndete, escóndete. Rápido, escóndete. En el baño. Oh, no. Ay, ¿dónde están esas salchichas? Ay. ¿Qué tanto me regresó? Ok, todavía está este aquí adentro, así que no mucho. ¿Tenemos los fósforos? Sí, sí los tenemos.
Todavía necesitamos las salchichas. Oh. Ok, vamos. Tienen que estar por aquí. ¿Pero en dónde? Ok, no, ahí no. Oh, vaya. Qué silencio. Ok, viene al baño. Al baño, rápido, bájate, bájate, bájate. ¡Te va a matar! No responde, no responde, no responde. Rápido, rápido, al baño, al baño, al baño, al baño. Escóndete. Ok, nos escondimos. Tenemos que encontrar las salchichas, pero yo no sé en dónde están. Ah. Oh. ¡Oh! En el refri había algo que podíamos tocar. Tal vez lo tengamos que cortar con el cuchillo. No, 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 no. Córtalo, córtalo, córtalo. ¡Oh, sí! ¡Oh, Dios! ¡Oh! Ese sonido. ¿Gusanos? ¿Eso funcionará como salchichas? Vamos a probar. Ok, ahí está, rápido. Bueno, tendría sentido porque es un pavo. Ok, listo. Tendremos grillos. Ok. ¿Y ahora qué? Oh, ya está. ¿Y ahora qué? Oh, escóndete, escóndete. ¡Oh! ¡Muere, desgraciado! Listo, ahora tenemos un gran pavo horneado. ¿En serio lo va a comer? Vaya. Esto es un poco asqueroso, pero bueno. Es mi venganza. Vaya. Sí que es un niño hambriento. Vaya apetito. ¿Ahora qué? Sacamos algo de aquí. Oh, creo que necesitamos ir al baño. Sí, al baño. Rápido, baño, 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 porque no tenemos. Rápido, al baño. Muy bien. Matamos el pavo. Bueno, en todo caso lo rematamos porque ya estaba muerto. ¿El baño? Oh, vaya. Liberen a Willy. Oh, oh. Espero que no salga un monstruo de caca de ahí adentro. ¡Oh, no! ¡Quédate dentro! ¿Qué es eso?
caca con cara. Ay, déjalo. Jálale la cadena. Jálale. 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 Ok, jálale la cadena. Jálale. Ok, no quiere que le jale. Me grita. Ok. Algo. Ok. Algo que tenemos que... Ok, aromatizante. Me imagino allá de oler como al... Diablos, es un monstruo de excremento. Ok. Aquí hay más cosas. Ábrele aquí. Esto lo tenemos que conectar con algo. Aquí hace falta una parte para que el agua pueda fluir. Oh, aquí está. Ok. Oh, vaya qué sonido. Este chico es una mochila humana. Ok, ponlo ahí. Vamos a ponerlo rápido. Mi mochila. Ok, voltearlo. Me imagino que esto es para que suba agua a la cisterna del baño y podamos jalar la cadena. No, deja de gritar. ¿Y ahora? ¿Y ahora qué? ¿Más ambientador? Mucho ambientador, porque aquí huele como a... Bueno, literal, imagino que va a doler a caca. Abre. Ok, algo tenemos que hacer más ahí. Oh, la válvula. Cierto. Ahí, ahora ya. Ay, deja de gritar. Hmm. Lo rompió. Ok. Algo necesitamos hacer. ¡Oh! ¡Lo marea! Jala la cadena, jala la cadena, jala rápido. Ok, listo, jálala, jálala. Oh. Ok. Jala la cadena rápido. Listo, muere. No, ahora es más feo. Vaya, qué asco. Ugh. No sale agua. Ok. Se rompió la cadena al parecer. Ya no podemos tocar esto. Esto tampoco. Esto. Al parecer tampoco ya no interactúa. Así que solo queda el lavabo. Ok. Esta llave al parecer libera la presión. Tal vez tengamos que hacer que explote el agua.
tenemos que hacer? Que no estoy entendiendo muy bien. Ya no hay nada más con lo que podamos interactuar. No, solo con esto. ¡Oh! Listo. Ok. ¿Ya murió? ¡Ugh! Oh, vaya, el baño ahora está lleno de excremento. ¡Oh! ¡Me metió la mano a la boca! ¡No! ¡Oh, me metió al baño! Oh, vaya, qué asco. ¿Estoy muerto? No lo creo. Ok. Ahora somos un gusano. Oh, estamos en otro recuerdo. Sí, al parecer estamos en otro de los recuerdos. Y bueno, creo que por aquí vamos a terminar el video, chicos. Si les gustó, denle a like para más contenido, suscríbanse al canal y hasta la próxima.